Di anasad ang inyong vlogger nga walay sweldo-sweldo. For today's video guys, manginhas na pod mi ni Ate Jessa kay lagi mga low budget man mi, wa gid tay laing padulngan kun dili diri sa dagat. Kay duol-duol man mi sa dagat guys maong hunasan na gyud among padulngan. Nya naa man po'y mga bata nga kuyog-kuyogon bisag asa ang mga inahan aw dadon sa hunasan. So mao ni ang view sa hunasan dito sa Tagkasa nga ilang gitawag guys. Then nakakita dayon kog lumban, so mao na siya ang lumban. Then ang kaning duha ka bata nga si Sophia ug si Ariela nitabang na lang pod og punit. Dayon pagkahuman ni adto ko dito sa may tubig-tubig dapit guys nya nakakita kog dagko nga sikad. So mao na siya guys ang mga sikad, di ba? Napoy mga gagmay pero gipanguha na lang nako, pero katong pino gid kaayo wala na lang nako gipanguha, gibili na lang nako, di ba? Dako kayo guys. So mao day ni ang among kuha tanan. Nakatunga sa balde mi ana guys kana nga puwa nga balde. So manguli na ta kay hapon naman ya. Magkudkod para batag lubi kay lubian baya ni nato ning mga kinasuna. Nakahapit pa jud kog sikad-sikad usa ka buok guys nya kay sayang man pod kay dako-dako ra ba. Nya naapoy pahabol si Ariela dira guys kay apas niya ang bakasi. So diri na lang.